Katuqt'añäniwa hermana, aksa tuqirux mä kullakaw purint'aniraki, kullaka Dora. Kullaka Dora Agno jupaxa, base ukhamarakiw provincia Ingavi, municipio de Jesús de Machaca tuqit purt'an. Hermana Dora, kamisaki, arumt'asiñan, aski suma jayp'ukipan, walik purt'antax. Buenas tardes, hermana. Waliki, kullaka, buenas tardes, kullaka, sutimax kamsatasa? Carla. Carla, yuspajarapini, radio ist'apxaraksma, ¿no? Walik, Carla, hermana. Sasi, chaxa, jalt'awayapinixa, awirasasa jalanaytxa. Walik, walik purt'antax, hermano. Kuns arst'awaysnan aksa tuqi. Radio San Gabriel yuspajarata, ¿no? Ukhama ahorita aymaranakar arst'ayañapata gratis, ¿no? Ina aliqaki sas. Ukhama. Yuspajarapini. Nayax arst'awayañ muntwa aka, como markachiri, ¿no? Pueblo, aka alma, alwanakaw ist'asinu sueldo aument'asiwayx presidentempi y Central Obrera Boliviana Juan Huarachi, ¿no ve? Ukan palt'asa, ukhama, nanaka qhan sapxtwa, qamirinakatakiw irxat'asi. Y markachir akham sarnaqt'asir, jani kuna irxatanipktsa. Irxataniktanti, ¿no ve? Nada, ni kunsa irxat'awir, janipini akchas walikiti. Ukham sawayna protestawayañ muntwa, guerra de gas 2003, ukan, uka taqixay marchax, jiwaratanakas utjchix, ¿no ve? Marchax, patatpach jutatku marchañächinxay. Ukat, ukax jiwaskamaki apnaqasxañän, hasta campesinopini apnaqasxañän, q'ararux jani uñjxañäni, satan, ukachaxsi, jiki q'arax patankaskix, campesinarux takichaskistux, jall ukhamax jichhax sueldonaks qamirinak irxat'asipxi, jall ukham. Ukat, uka almanq'añanakax wal irxatxix. Canasta familiar chkanakax wal empresanakax qullqinchasxapxi, yaqhipanakax empresas extranjeras jistanwa. Anqax markanakat yaqhip pachanakax, uka empresanakax apanipxix sañän, jilxattayatawayxapxi, ukat alcoholanak, yaqhipanakax, uka cervezanakax jilxatxaraki. Jani khitis kunsisxaraktantix, hermana Dora, uka llakisiñjama, uka mayni jilata saskan, la tequila ha aumentado, pero nadie no dice nada, sapxiwampi. Sí, pues, presidentex sakirakiwa, Luis Arce presidentex, walikisktan, hasta walikisktan sakiw, ¿no ve? Jall ukhamaw campesinarux burlasist, sawkasistu. Entonces, nayax sañ munakipintwa aka Tupac Katari, Luis Quispe Sangalle, ¿no ve? Ukaxay nacional irpxat'ix campesinon dirigentepacha ukax. Ukhama. Después, el Susi Quispe Alvarado, ukax Bartolinan sisa, ukax sisatu, sarga apsarnaqix, ukax jupanakaxay ukatx velañapächix, gobiernox kuns luraskix, uk uñch'ukiñapächix, ¿no ve? Walt luraskix, janich wal lurkix, jupaxay uk saykatañapächix. Cha jupax kuna gobiernor lip'katatjamakipi sarnaqapxix, kulkatatjamakipi sarnaqapxix. Jall uk nayax protestawañ munt, cha gobiernox sakiwa, mayt'asiñ munt, qullq mayt'asiñ munt, saki parlaski. Jani mayt'askaspat sasa nanaka campesinos sap. Khitis uk phuqhan, jupax añop gestionapax tukuyawayan, sarant'awayxañaw. Campesinorkipini uk apt'awaystinix, jiwas pobrekipini, ukhamax phuqspachañänix. Ukaw llaki, kullaka. Llakisiñjamaw jilanaka, kullakanaka, kullaka Dora, yaqhip pachaxa, jumax qhanañcht'askayäta jiwasan achunakasax janiw irxatkiti, pero sueldonakax irxattawayani, qhipa productos ukanakax irxattawayiw jilanaka, kullakanaka, kawkniri empresanakatix khaysa anqax markanakat apanipki, o empresas internacionales taypinakata, ukanakaw irxattaway, pero producción nacional, hecho en Bolivia sata ukanakasti janiw irxatkiti, llakisiñjamawa, inas yaqhipanak irxattawaychi, pero materia prima ukawa mawk'it irxatata sasin, yaqhipanakas qhanañchapxarakin, uka uta fierronak jistanampi lurañatakis, uka jach'a fierronakasa jilxattataw jilanaka, kullakanaka. Cementos jilxattatarakiw, taqikunaw jilxattatampi, ukampirusa jichhax sueldos irxattawaxan, pero ch'uqisasti, jiwasan jawasasasti, trigosasti, irxatpachat antisa juk'aqtawayx, hermana Dora. Antisa juk'aqtaway, entonces ukanakax irxatxiw, jichhax pasajenakas irxatpachani, kuns lurpachañän, kamachpachistan aka presidentex, Evox juparux confiayt'awayawni jumantum sasaw sawayax, jichhax ukham aljantxix ajanupx, naya qhan sapxtwa, jichhax Evorux, a ver, uka tuqirpas, janjama Evorux candidatiyañ munapkitix, ¿no? Ukxa nanakax sapxtwa, mantañapay, khitisay mantpan, Tutusay mantpan, Samuel Doria Medinasay mantpan, ukarkut campesino jaqiw nanakax khitirus votañän, jiwasata penden, ¿no? Khitiruy vot jaquntaskchiñän. Jani jupanakax atajasipkaspatix, presidente Luis Arcer munañänixa, ukarus votantaskiñän. Evor munañän, votantaski, khitir Kuna kamachusay presidente matpan, kun munañan si, jaquntaskañan. Jiwasata amuyt'askañan. Jan atajasipxaspat sisaw niyax istxa. Mayamp sawayañ munta gobiernox mayt'asiñ munas qhawqhamat manupatakanch munpach uk qullq ipsusiwas iskapawayxäjispachaw sasaw nanakasapta. Dirigentenakaru inas pagarxch, ukatxa inas cuarto lento Tupac Katarix, ukan jupa lip'katata sarnaqch sasaw sapx, no, inapiniw uk aytasipxix, Tupac Katarit, Punchun, as Lasun, ukham sarnaqapx, uks liwtxapan nanakax ukham sapx, no, como markachiri, kullaka. Qullqi utjit sasin arusiwinakas utji, pero nayax jiskt'asirakpi, tata Luis Arce Catacora jupaxa ministro de Economía ukhamachin jay, kunapachatixa Evo Morales jupa irpxarkän ukhampi, jupax ña tantiyt'xañapänay, qawqhas jichhaxa gasax tukstxani, jupax yatpachan jay sum jayampi, ukarjam jupax uñakipt'xañapänay jistanayampi, jan qhipa qhipa arusiñataki, arsuskañataki, janiw qullqi utjiti, uka tuqinakat, ¿no? Uka tuqinakat jumaru uka aru churawsma jilanaka kullakanaka, yaqhip pachanakax qullqi amnaqirinak sistan, economistas, economía taypin amnaqawayapki, Bolivia markasan qullq amnaqawayapki, jilpachax Ministerio de Economía uksa tuqitwa mistsuraki. Pero presidentesaxa, jupawa ministro de Economía ukhamat amnaqän, ukapacha jupax tantiyxañapan saraktanampi, jay ukhamat jan walt'äwir puriñatakis, hermana. Yaqhipachax llakisiñjamaw uka dólares, uka ch'uxñu qullqinakas anchitkam janiw iraqtkit. Antisaw makatkataway, yatxat'atanakax especialistas, jupanakax kamsapxis, janiwa dólar ch'uxña qullqix iraqtxanit, pachpankakipuniniw sawayapxiw. Yatkañäniw, hermana Dora, llakisiñjamaw aksa tuqita, pero qharüru amt'asi 1 de Mayo, taqpacha irnaqirinakana, fabriles, jupanakaw qharür marchantapxan Chukiyawu manqha markan, El Alto markansa ukhamarakiw marchapxan, sapxarakiwa, amt'añataki, 8 horas de trabajo, sasina, pero jiskt'asiraktanpi, seguirá existiendo la explotación laboral saraktan, ukanakat qharüru aruskipañän. Hermana Dora, taqi chuymaw jallallt'awayasun purt'anitamata, qhip qhipa arunakama. Qharürux 1 de Mayo sasax kusist'apxanipï uka sueldonï, uka diputado, uka ministro, ukanakax qhawqsiyanix kullaka yattam, ¿no ve? P'iqimankiwa, magisterio, qhawqsiyanix, doctores, qullirinaka, militaranaka jilpachax katuqasipxani. Ukat 1 de Mayo kusist'apxanini, ukax markachiristi jani kuns kusiskañänitix. 1 de Mayo saskan, pasawaskani. Ukhamak nanakax protestapxt, wal protestapxt utanx, ukat jani ukham purt'aniñ puyirt'aña. Walik purt'antax, hermana Dora. Akxarunakan purt'asinkakitawa, Radio San Gabriel punkux taqitakiw ist'aqt'ata. Muchísimas gracias, hermana. Gracias, hermana. Radio San Gabriel. Gracias, hermana Dora. No, base en provincia Ingavi tuqit purt'aniway, municipio de Jesús de Machaca tuqir arumt'añan ukhamax taqi chuymaw khitinakas ist'apxi ukhamat.